bayethe kuninonke kwimvaba nkemvabeni kuzo abantu bakuthi, bayethe kuninonke bantu abahle, bayethe bantu abadala. Nto zakuthi ngibuya nenye ividiyo bantu bakuthi, ividiyo endibuya nayo apha bantu bakuthi, okay, kwabo bangandaziyo baqala umamela bazabe beqala nokuva eli lizwi lam. Nto zakuthi ndinayo nenye igroup apho kaFacebook ndifundisa khona, igama layo ngu-Spiritual Knowledge 333. Khakuye phaa uyozivela, uyozifundela, maybe khona into oyoyifumana. Okay, bantu bakuthi itopic yethu namhlanje ngizothetha ngejiyaga, jiyagazi. Ijiyagazi bantu bakudala ndake ndatsho ndayiveza apha edrophini ndachaza ukuthi ijiyaga zii-beings ezenziwe zii-reptilians ngenhloso yokuthi zisebenzele ii-reptilians, kodwa ke ijiyaga more advanced kakhulu kune-reptilians, because ii-reptilians zifumana phi? Apha emazantsi, uzifumana apha ezantsi. Meanwhile ijiyaga uzifumana phezulu. Xa ndisitsho phezulu ndichaza apha ke phezulu kwi-sky. Ii-reptilians isikakhulu zifumana phi? Phantsi. Ii-reptilians zifumana kwiindawo ezifana nee-mountains, i-water, amahlathi, but ngaphantsi. That's why sometimes kuye kuthiwa kukho amahlathi abantu bathi xa bengene kuba balahleke bangaphinde bafumaniseke, because amanye amahlathi ane-basement ezi zinto. Antarctica kulapho ke uye ufumane i-basement enkulu apho khona ndingayithatha as like i-White House yaseAmerica, but ke ngenye itopic yangenye imini leyo. Okwangoku ndifuna uzothetha ngejiyagazi, because ezi beings ezi zine-technology enzima. Nto zakuthi ezi beings ezi zezi zona zisetyenziselwa ukutrapha abantu kakhulu phi? Emathongweni, because ezi beings bantu badala ziyakwazi zizi-shapeshifter nazo, but ziyakwazi ufumaniseka ukuthi zitrik kakhulu. Uyawufumaniseka ukuthi wena xa ufuna mhlawumbi into ethile, like zisebenza ngokwe-energy yakho, emotions, indlela like ofila ngayo bantu bakuthi, yabo. Kulula ukuthi uzidonse ezi beings because zihleli nje zi-ready for abantu abanjalo. Bona laa nto leya. Ezi beings izinto eziyenzayo, that's why zabekwa phezulu, so that when into nanto oyicabangayo, into nanto oyifilayo, uyayibona laa nto leya, zikhona ukuthi ziyithini, ziyikhethe, because zonke izinto esizicingayo esizifilayo, uyayibona laa nto leya, zisuka phi? Zisuka phezulu kule five element le kuthiwa ether. Zisuka phaa kula fifth element, kuthiwa ngu-ether. So izinto ezininzi immediately zipasa phaa kuzo ijiyaga. Ziyakhona ukuthini? Ukupick up, okay, kukho inani labantu lidinga izinto ezithile, inani labantu lidinga into ezithile, so uyabo. So zibuye zizothini? Zizothumela ezaa zinto, uyayibona nto leya. Abantu baninzi bakhontrolwa zijiyaga, zibabamba ngobusuku. Abantu bathuka bathi ndiphuphe ityasi elide, ndithonge abantu abade abanxiba amadyasi amnyama. Guys, hayi sonke ukuthi siphupha abantu ngamajaji, hayi kumntu wonke. Ijiyaga zindlela ezinxiba ngayo, zinxiba ilando igown ezimnyama, zigqume i-height yazo ziyibetha koma-8 to 9 feet tall. Ndithi u-8 man, i-height yazo 8 to 9 feet too tall. Ixesha elinintsi azizivezi ebusweni, zidlala laa trick idlalwa ngamajaji, azizivezi ebusweni. Ndizabona nje abantu abadala imistake yenu kwenini abantu bakuthi, kuvele nibaleke nihambe niyothini, niyofuna la madyasi okanye nithi ninamajaji. Immediate ezi zinto nizivumela, ezi zinto ezi ke ngoku nizinika imvume yokuthi mazimane zibuye okanye zenze nothanda kuni ezimpilweni. Ngiyayibona nto le. So nantso ingozi abantu bakuthi abaye bayenze bengayiqaphelanga ukuthi ezi beings dangerous kakhulu, and zititshiwe kakhulu zii-reptilians bantu bakuthi. Hayi nje zititshiwe bantu bakuthi, zititshiwe, hayi nje. Ezi beings ezi bantu bakuthi zijulile kakhulu, ziyafana nezi beings ezifumaniseka zithunyelwa when it comes kukhona ii-event ezinkulu apha ehlabathini. Kuba khona ii-beings ezi-invisible, but nejiyaga ziyakwazi ukuza, but zona xa zisiza neza beings zona ijiyaga zima apha phezulu. Yabona uboqaphela xa khona i-event ezinkulu,
it's either izakwenziwa late sekusondele umnyama pha phezulu ziba khona, kanye if yenziwe emini izaba khona mhlawumbe iweather nje engekho right, ziba pha phezulu phezu kwam zigquma ngamafu. But ezi beings ezizithumelayo ziyangena zona apha kule event, kulapho khona uyafumaniseka xa kukho izinto lezi zinto uyafumaniseka ukuthi kusweleka abantu kwalapha phakathi kule ndawo, abantu bakhala ukuthi baxakwa kuphefumula, baxakwa ukuthini, uvele umuntu wavaleka uphefumula, uvele xa kuthethwa kuthiwa hayi yi-heat yale ndawo ngenxa le nto yenziwa yile nto yokuba kugcwele abantu kule ndawo. It's not like loo nto ngalo lonke ixesha. Sometimes ezi beings ezi ziyabasuffocate abantu when it comes, and just invisible, and ke ngoku zona azifani nathi, azina-energy efana nabantu. So immediate ezi beings masezilapho phambi kwakho okanye zijongene na okanye zigqithe ecaleni kwakho, bakhona into eyenzekayo kuwe emoyeni, because ugqitha enye into engafani nawe. Like umzekelo, into iyafana nale nto le kwabantu ababheka ematawuni, afike etawuni umntu like angene eshop 1 2 ebuye etawuni umntu uyagula. Asiyeke ukuthi upick up i-energy zabanye abantu. Sometimes etawuni sishopisha noma mlambo, etawuni sishopisha nee-creatures. So sometimes abanye bethu baye barhogule ezi creatures, imimoya yezi creatures. Befika endlini umuntu uyagula, omnye aphathwe entloko asweleke, kanti le creature iyo yamthanda ngesikhathi ebetheni ebehlangana nayo phaa. Uyayibona nto leyo, yena incema ngumntu nje lona, uyayibona nto leyo. So zizinto ezinjalo abantu bakuthi, but ndisafuna ukuthi ndingene deep because ijiyakazi even nangoku zine-plan ezifuneke eziphezu kwayo, and 2 ziyabona ukuthi uninzi labantu alikabikho aware. Uyayibona abantu bakuthi anikho aware. Abanye abantu benza izinto banziswa zijiyaka. Le nto ngomhla wokuhamba emhlabeni abanye abantu bayozokuthuka izinto babezisebenzela because basayina ii-dates abangazaziyo. Abanye babo bazobuthola xa befika ngapho kamoya uba awu yintoni ngole nto imbi, useqala kuthiwa savumelana wena ngowethu. So abantu abaninzi benza izinto, and ijiyaka ziyakwazi zitriki kakhulu, ziyakwazi ukwenza izinto ucabanga ukuthi zingelosi zakho, because izinto zithunyiwe, zititshiwe ngathi ziya-understand each and everything eyenzeka kulo mhlaba. But into eziyenza zingakwazi ukuthi zihlale kulo mhlaba, zibethwa yintoni, azina-connection nalo mhlaba. So ii-forces eziphuma kulo mhlaba ziyazidestroya zona, no wonder zenzelwe ukuthi zibe phaa, zingafani nootata abazawuba lapha kwi-basement. So loo nto leyo yinto abantu bakuthi funeka niyazile, niyiqonde, ihlala apha kunentloko. Ezi beings azinxibi only iigamethi ezi-black, zinegamethi laa nto kufunekanga kwigamethi oyinikwe ethongweni uvele soyibamba uyayinxiba. Ezi beings ezi zitriki kakhulu abantu bakuthi, zitriki kakhulu. Okwamanje ndikake ndibavapha kubethwa nale xesha kwapho ndiyakhona, kodwa bendisafuna ukuthi nje ndinivezele abantu bakuthi xana nangoku ndisabethwa lixesha, kodwa ndizakhe ndibuye ndizokwenza enye ipati le ndizakhabe ndisithi ngu-part 1. So now so